Ini kenapa gue dengar setiap hari kok lu ribut aja berumah tangga? Hah? Ini masalahnya. Masalahnya muka Dedi mirip sama yang tadi di itu piring. Sama juga muka gua itu mah. Ini siapa? Ini siapanya? Kok Ini susu nih, buat Pi. siapa? Ini mah susu saya. Nih, Pi, lihat deh. Udah kagak pernah kerja. Nyiptain lagu gunjang genjreng, lagunya kagak ada yang laku. Bini kagak pernah kasih duit. Lihat nih, masih juga minum kopi susu minta sama tetangga. Tar Kan dulu. malu. Ini Lu bagaimana? udah biasa minum susu. Ini cocoknya di G nih. Iya. Kalau di G kejauhan. D, E, F baru G. Oh, pinter ya. Punya laki pinter. Kayak begini deh. Ah. Enam, S. Gua dulu yang ngomong. Lu denger kagak R udah sampai mana? Pinter. Macet deh sekarang. Kepanjangan. Laki diunyek-unyek. Iya. Kenapa? Kok ada yang bau, bau apaan nih? Bau susu. Lu tahu kagak sih? Lu udah kawin sama gue tuh 10 tahun, kagak pernah ngasih apa-apa sama gue. Tiap hari lu cuma genjrang, genjreng, genjrang, genjreng. Iye, bakal jadi apa? Yang lu makan tiap hari apa itu? Yang gue makan gabah, tiap hari pakai gue jadi bawel. Nah, itu. Itu. Emang gue kasih yang itu. Aneh sih lu. Lu tuh kalau dulu udah ngakunya mau kawin cinta sama gue, mestinya lu mikir pakai otak, mikir bukan pakai gigi, tahu gak lu? Ntar Lu tuh dulu. mesti kerja, mesti menghasilkan. Aduh, Aduh. tangan gua kepukul. Ntar dulu. Emang yang dulunya ngejar-ngejar siapa? Kan lu yang ngejar-ngejar. Kagak ada deh urusannya gue yang ngejar-ngejar lu. Dulu lu dikejar-kejar sama orang sekampung gara-gara nyolong itu celana dalam gue. Jangan bilang-bilang. Gue ngambil dompetnya juga. Bukan celana dalam doang. Celana dalam doang. Aduh bang, bagaimana sih bang? Kagak ada duit nih buat masak. Ntar Masa dulu. lu udah 3 minggu gue kagak dikasih apa-apa. Lahir kagak, batin kagak. Tuh kan, jadi ngaku deh gue. Yang semalam narik-narik celana gue siapa? Semalam ada yang narik-narik celana. Ya lu sendiri kali mimpi. Tadi malam gue kagak tidur sama elu. Gue udah Sini, kagak sini. nafsu, gue liat muka lu tau gak? Kagak berani. Lu gak Tar ngeliat? dulu, lu pada seneng kalau gue kagak nafsu sama dia. Ada yang nafsu sama gue. Anggap aja gue gerhana. Anggap gerhana, bibir lo jeding kayak mastur. Lu kan namanya mas Edi sendiri. Bang, udah deh bang. Pokoknya kalau abang kagak punya kerjaan, abang tiap hari cuma genjrang-genjreng ngarang lagu tapi kagak pernah ada hasilnya. Sementara gua kagak dikasih duit buat masak, mendingan cerai, cerai sekarang, cerai, cerai, cerai. Lu mau cerai mau ngapain? Mau kawin lagi, cari yang cakep, enak aja lu. Mau kawin lagi? Iya. Gua yang nyesel. Dulu gua nggak kawin sama lu. Dikejar-kejar 3 orang. Dikejar-kejar 3 orang siapa? Tolongin! Tuh, ada. Tolongin! Apanya yang rusak? Tolongin bentar. Aduh, capek banget. Nggak bisa diajak kerja sama. Nggak sama, dikit, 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 Bang. Nggak sama, ya, nah. Kurang, kurang, dikit, kurang, kurang. Ayo, ayo. Dikit lagi, dikit. Enak, enak. Nah, ya, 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 gitu. Ya, ya, ya. Nah. Gua pedes ya. Kok, mau. Hah? Gua yang pedes. Gua kagak senang pedes. Gua yang mana? Gua kagak senang pedes, kagak senang pedes. Dia cabenya jangan banyak-banyak, 2 aja. Aduh, ini bagaimana nih? Lu tahu kagak sih? Gua udah lama nih kawin nih, tapi gua kagak pernah dikasih duit, kagak pernah dibiayain hidup, tau gak? Aduh, gua pusing banget, tau gak? Pusing. Bagaimana gua Mangkoknya pusing banget? gimana? Tar dulu, jangan ganggu. Gue ini lagi sedih Jadi banget. begini, Po. Kan ayah udah bilang sebelumnya. Po ngapain punya laki seniman yang tiap hari genjereng-genjereng? Mendingan tukang bakso, Po. Pentungannya panjang, Po. Makanya permasalahannya itu. Mas. Gue juga. Aduh, Jangan ganggu pakai aja. Iya. Permasalahannya emang itu, Bang. Jadi ayah juga sekarang udah nyesel ngapain dulu kawin sama seniman. Buktinya sekarang kagak bisa ngasih duit, kagak bisa ngasih apa-apa. cari duit. Yes. Bener kan? Lenong abang none. Be, Ayah dari mana? Dari mana? Baca. Saya juga mantu. Papi. Papi. Apa? Papi, Dedi. Lu kata namanya panggil Dedinya. Ini manggil papi lu. Gua dengar dari kejauhan kayaknya suara di rumah ini nggak ada lebih. Setiap hari hanya ribut aja. Bagaimana kagak ribut? Orang nih ngarang lagu melulu kagak ber... Mari, mari, mari. Gue batuk beneran gak ada yang Wah. kasih minum. Baru kelihatan, Be. Kebenaran nih pesanan Babe yang Babe suka, ayo bawain hari ini. Apa? Bentar, Be, ayo bawain. Waduh, udah lama, Be, ini sebenarnya. Yang sukaan Babe. Bentar. Saya nggak enak aja, Be. Bener, udah lama, Be. Udah lama, saya. Saya nggak enak. Ini pesanan Babe yang kemarin. Itu bukan korek, bego. Salah, Be. Salah, salah. Ini mainan anak saya. Lu tukang bakso, tukang kuburan lu. Ini kenapa gue dengar setiap hari kok lu ribut aja berumah tangga? Hah? Ini masakannya. Masalahnya muka Dedi mirip sama yang tadi di itu, piring. Sama juga muka gua itu mah. Ini siapa? Ini siapa? Kok Ini susu nih, buat Pi. siapa? Ini mah susu saya. Nih, Pi, lihat deh. Udah kagak pernah kerja. Nyiptain lagu gunjrang-genjreng, lagunya kagak ada yang laku. Bini kagak pernah kasih duit. Lihat nih, masih juga minum kopi susu minta sama tetangga. Nah, Kan dulu. malu. Ini Lu bagaimana? nggak biasa minum susu, ntar enak. Belagu lu biasa minum air beras lu. Bagaimana bikin lagu mau laku? Bikin lagu nggak pernah laku. Lah ini didudukin lagunya. Lu tahu antara susu sama muka lu tuh agak ngepas. Kenapa? Udah minum susu. Nggak pantas dia. Lu minum susu nggak pantas, Be. Makan seleh. Seleh, Be. Gua ada piring punya nih. Baru, Be. Sambel bego. Ganti mampus lu. Jadi Baba datang kemari mau nanya. Baba. Babe, kapan lu bahagianya berumah tangga? Rumah gua bikinin. Bakso. Lu sama gua ketoprak humor. Ini dagang, orang dagang. Gua lagi ngomel ketok-ketokin. Ah, yang gua maksud jadi anak tuh punya kreatif sedikit. Jadi kalau yang namanya orang usaha nggak jadi perantau rumah tangga. Ketok-ketok mulu. Lu kayak dalam wayang kulit lu. Coba kalian selalu ribut begini, malu sama tetangga. Aduh, Pi, tolong dong, Pi. Ayo udah kagak tahan, pengen cerai aja nih. Kagak pernah punya duit, malu sama tetangga. Udah sekarang lu cerai, lu kawin sama gua. Ini bapak durjana nih. Maksud gua, lu cerai sama dia, kawin sama lu jadi ganggu gua. Iya dong. Masa kawin Kalau sama gitu, babenya? dia anggotanya Gigi. Sok. Dewa Durjana. Dewa Durjana. Durjana. Wow. Sini, sini. Babe lagi nyolong pengen duduk, malah suruh bangun. Lu nggak bisa ngomelin laki lu. Nah, dari tadi gua ngapain? Bapak disongsong. Maksud gua ajarin laki lu biar usaha, biar rajin, biar rumah tangga lu bahagia. Ya Allah, Be. Udah. Udah Sebentar. segala diajarin tau gak, Ini Be? pengantin sunatnya yang ini. Be, sini. Kurang ajar Babe gua dipanggil kayak gitu. Lah mertua. Kenapa? Ini kalau lagunya laku, dapat duit banyak, muka ganti. Emang muka gua plastik? Pelecehan lu. Tuh nggak tahu diri. Muka begini nggak perlu diganti. Nah. Diemin aja, ntar juga alot sendiri. Emang udah alot bego. Tuh, lihat ya tetangga kita. Rumahnya bertingkat, ada kolam renangnya. Wah, Ya itu kan karena lakinya kerja, duit banyak. enak aja. Dia mah ngepet. Bukan kerja, duitnya banyak ngepet. Mau ngepet kayak apa kayak yang penting punya duit. Oh, benar. Lah kita masuk neraka. Duh, abang Lah, udah bagaimana cepetan deh. Pokoknya pengen duit, kagak ngerti mau ngepet ke, mau ngesot ke, mau ngapain ke. Lu mah nggak ada mesra-mesranya. Mendingan lu ngepet aja. Yang nungguin baskom ini sama Lilin. Emang gua belago. Udah. Kamar mandi di mana? Mau ngapain lagi, Babe? Gua mau berendam. Kagak punya. Biasanya berendam di empang. Gua ngeliat lu sebetulnya kenyang udah. Be, sampai kamar mandi aja udah kagak punya. Ayo udah 3 bulan kagak mandi, tau gak, Be? Makanya dari tadi ngapat, kepet, bukannya ngepet nih, bau kepet. Jadi lu udah berapa bulan nggak mandi? 3 bulan kagak mandi, 3 bulan juga kagak datang bulan. Lu 3 bulan, gua 6 bulan nggak mandi. Bagus baunya bareng. Tuh, lihat ya anak gua senyumnya. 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 Coba senyum saya. Manis. Coba Babe Ini yang senyum. disebut senyum membawa luka. Coba Babe Coba lu senyum. senyum coba. Gigi ke jendela. Bah, saya emang gak usah ngeliat senyumnya. Yang penting rasanya. Emang nangka. Udah, Jeki. Bapak mau berendam dulu. Bakso jadi nggak nih pesanan yang tadi? Lumayan hitung-hitung buat ngaca. Sama kan? Besok lu bawa ke kuburan. Itu bukannya bagaimana sayang? Hah? Pakai gigi, itu gigi juga. Emang gua tikus. Dorong aja, kalau kagak kebuka masuk ke jendela. Udah, gua pusing, dibeli kagak lu. Ya udah keluar gua. Mulu. Ada apaan? Ada setan. Ada setan. Yang bener. Mana? Itu tuh. Mana? Nggak ada. Itu kaca. Lihat kaca dan setan. Orang lihat kaca, kayak ngeliat setan. Ayo cupang ngaca di sini. Lu kenapa naruh kaca di depan pintu? Bukan salah aja naruh kaca di depan pintu, Babe mukanya kenapa kayak setan?